Anhte a lu ai labat shi re u ga, dai ni kalang bai, mungga hte n-gun jaw na hkaw hkang lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shawng dan shakawn ai hku re. Dai ni lata da ai ga baw gaw, yin la da sai nawku htung hta maju jung nga ga, ngu ai ga baw re. Yin la da sai nawku htung hta maju jung nga ga, ngu ai ga baw re. Mungga npawt shum laika hku na gaw, Hebre hpung masha ni hpe shagun dat ai laika daw ba 4, daw ji 14 hpe e lata da hku re. Anhte March ta gaw, anhte yawng chye sai. March ta gaw anhte hkalup makam hte seng na, anhte shangang shakang ai shata re ai. Hpa majaw nga yang, anhte kaw American hkalup sara ni sa wa nna sasana galaw ai, anhte KBC masat laban nga ai shata re ai majaw, laning mi hta shata mi gaw hkalup makam masham hte seng na, jawm myit na, anhte makam masham hpe jawm gaw gap sa wa na matu re ai. Dai majaw, ndai shata tup gaw hkalup makam hte seng ai hpe, anhte jawm n-gun dat rai na, jawm n-gun la sa wa na re. Dai ni na prat hta, ndai shinggyim masha gaw kalang lang hpa baw ta nga shaloi gaw, grai rai na prat dep ai hku chye na na, moi na lam ni hpe e mi shinggan kau mayu ai prat re ai. Old stuff gone rai nga i, dam yawng hpe dingsa ngu hpe yawng kabai kau mayu ai, nnan nnan hpe sa mayu ai. Ndai lam hta dai ni makam masham kaw mung, ndai akyang, dai ni anhte shara magup kaw mu lu ai. Dai majaw America kaw na Hkristan ni gaw hpa baw kazik wa ta nga shaloi gaw, post denomination ngu ai, ndai denomination ngu ai n ra sai, ngu ai hku na me, Hkristan law law ni kajai wa, shing non denomination ngu mu sai. Dai majaw, ndai masa hku nga jang, anhte Indiana Kachin Baptist Church nga gaw, ndai gaw true tradition na i, ndai gaw grai dingsa re ai, hpa Indiana nga mung n ra, i, Kachin nga ma n ra, Baptist nga ma n ra, church nga gaw, e, sumai ya. Dai majaw, lama na ya na prat dep hku nga jang gaw, dai Baptist ma hpyuk kau, Kachin ma hpyuk kau, Indiana ma hpyuk kau, lama mi ngu ga. Dai majaw, hpang de gaw, hpa n chye tsun jang, Chyum laika na mare langai hpe yu na, Bethany ngu ga, Bethany, Bethany Church. Shing rai na lama mi la ga. Gara hku sawn sawn lama mi gaw bang ra hku rai nga i, church nkau mi gaw n re. Christ Church ngu ga. Nkau mi gaw hpa baw ngu na, Assembly ngu ga, Assembly ngam church a gaw rai nga i. Dai majaw tsun yu gaw, tinang ra ai mying hpe dai shara kaw bang nna, anhte nnan galaw kau ga, ngu ai. Dai baw trend re dai ni America kaw. Dai majaw, tsun ga nga yang gaw, label n ra, dazik n ra la. Anhte Baptist ma n re, hpa denomination ma n re, dai majaw yawng hte seng ai, yawng mai sa re ai, ngu nna, dai wa she loi mi grau hkrak ai zawn na, hkam sha prat rai wa ai. Dai majaw, mi kaw na nga taw nga ai denomination ngu ai, Catholic law, Presbyterian law, Lutheran law, i amyu myu, Methodist law, Baptist law nga ni hpe nkau mi gaw, dai gaw old school re ai, dai ni gaw out mat sai, dai hku naw tsun nga ni nan gaw grai out sai ya prat hta gaw, ngu nna, ndai nawku hpung hte seng ai lam hpe, dai hku sharin wa ai, dai hku hkaw wa ai, dai hku lang ai ni hpe grai kana soi ai ni re, Yesu hpe garai n lu ai ni re, ngu nna, dai ni anhte makau grup yin hkaw, ndai hku, i, anhte hpe a chyaw nga ai, trend, i, masa lam ni law law nga ai. Gai, anhte myit yu ga, ran gaw, dai jaw a ni, dai ni Baptist law, Catholic law, Presbyterian law, Methodist law ngu mying lang ai gaw, hkyut a ni, label n nga sha, mying n nga sha, anhte mai nga ni, ngu ai hpe, dai ni dai hpe loi mi jawm myit yu na, n-gun jawm la ga, i. Ga shadawn langai hpe myit yu ga, gai. Nanhte India na sha, nanhte America ting kaw yu mu. Restaurant hpe yu ai shaloi, food restaurant nga mying tam yu mu. Nga gaw nga na kun n chye la i. Rai tim, law malawng hpa baw nga ta, restaurant na mying gaw Chinese restaurant, n re, Mexican restaurant, Italian restaurant gaw re, lusha seng gaw re, rai tim, lusha seng dai gaw hpa baw dut a ta ngu hpe lama ma tap ai hku rai nga. Chinese restaurant nga jang, dai kaw sa jang, hpa baw lu la na jang, mawa lusha lu na rai nga, Chinese taste rai nga. Italian nga jang, Italian taste rai. Lusha gaw lusha sha re. Rai timung, nang dai kaw rai n sa shi yang, nang chye, dai kaw hpa baw lu ai ngu hpe, nang chye chyalu re ai. Hpa dut ai re mung n chye sa jang, nang mung hpa baw sa sha na re n chye, hpa baw lu na re mung n chye ai. Dai majaw, anhte customer hpe lai confuse byin shangun ai lusha seng sha mai byin ai hku rai. Mix gaw nga, rai timung, law malawng gaw, restaurant ni yawng gaw declare galaw. Anhte kaw hpa baw lu ai ngu hpe san sha declare galaw. Dai shaloi she customer ni mung dai hpe tam na, mawa cheese ra nga jang Chinese restaurant tam na. I, rai tim ya prat, buffet gaw nga le, i, hpa mung hpa asung palung nga ni gaw nga gaw nga. Rai tim, law malawng gaw dai ni label ngu ai ndai ga baw gaw hpa baw hpe jaw a ta nga shaloi gaw, dai kaw sa jang hpa baw lu la na, they tell us what to expect. Nang hpe n wa shangun ai, wu wu ba ba hpa re n chye hkum galaw shangun ai. Sa hte dai kaw hpa baw lusha lu na ngu hpe san sha jaw ai re. Dai ni anhte nawku hpung a lam myit ai shaloi mung, ndai shi a mying ni, denomination hte seng ai mying ni gaw, anhte hpe dai nawku hpung gaw kaning re taste jaw na, hpa baw htunghking, hpa baw shanhte a hkringhtawng hpa baw jaw ai ngu hpe asan sha anhte hpe tsun dan nga re. Ga shadawn myit yu ga i, Baptist nga hte nang chye sai, Baptist nawku hpung gaw gara hku re ngu hpe ntsa lam shi tsun dan ai re ai. Catholic nga jang hpa baw nawku htung kaw gaw de da, Presbyterian nga jang hpa baw shanhte a hkringhtawng ni nga chyalu re, arawn alai ni shi na, i, n bung ai lam ni law law nga ai re. Ga shadawn anhte nawku daw jau lam hta, anhte nang gaw Indiana Kachin Baptist Church ngu tsun dat ai marang e, dai anhte na ga baw gaw, anhte lam hpe law law tsun dan nga. Indiana nga hte Indiana State kaw nga re, Kachin nga hte Jinghpaw ga ga ai ni re, Baptist nga jang Baptist tradition kaw gaw de nga ai nawku hpung re ngu hpe anhte hpe tsun dan nga. Dai shaloi gaw, dai ni anhte denomination langai hte langai a shai hkat ai lam ni nga ai. Ga shadawn worship. Dai ni kaja n kaja n re yaw, rai timung, shai ai. Charismatic nawku hpung ni praise and worship mahkawn ai hte, anhte Baptist ni mahkawn ai, n bung ai. Dai gaw nawku hpung nkau mi gaw praise and worship pyi n galaw ni mung nga, worship gaw worship ai, nawku gaw nawku ai, rai timung, n bung ai. Different style, different way of worship re ai ngu hpe, dai ni anhte mu lu na re i. Mungga htawn ai, Baptist htawn ai hte kaga ni htawn ai, n bung ai. Ya ngai gaw, Chyum jawng kaw preaching sharin ai shaloi, nye jawng ma ni gaw, hpa baw ni lawm, kalang lang gaw, Anglican kaw na ni lawm ai, i, kaga nawku hpung na ni lawm ai shaloi gaw, shanhte hpe, "E, nanhte Anglican ni gara hku htawn a ta?" ngu na ngai hta sang n mai sharin yang, ngai tsun ai, anhte Chyum jawng gaw Baptist jawng re majaw, Baptist mungga htawn arawn alai hpe ngai sharin ya na, nanhte yu na bai sharai la mu, nanhte Anglican kaw gara hku htawn na, nanhte bai galaw la mu, ngu tsun tsun re hku rai nga ai. Dai majaw, anhte a ndai lam ni gaw re ai, dai majaw, dai ni anhte chye ra lam, anhte alu bang ai lam n bung ai, nawku hpung langai hte langai, poi daw sha lam n bung ai. Dai majaw, label ngu ndai anhte na denomination mying gaw, anhte hpa baw galaw ra, hpa baw galaw nga ngu hpe, asan sha anhte hpe tsun dan nga re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan makam masham hta e, anhte myit ai shaloi gaw, lama ma hpe gaw maju jung na anhte gaw gap la jang, san sha re ai. Dai majaw, dai ni Hkristan mungkan hta minglai denomination ngu ai, myi kaw na hkringhtawng hte hkrak nga taw ai, minglai denomination ni nga ai, dai ni nau n shuk ai. Shada da ma hkungga nna, shada da ma nau n jahpyak hkat ai i. Minglai denomination ngu dai nga ai, ga shawng, dai gaw Catholic lawm na, Presbyterian lawm na, Lutheran ni, Methodist law i, kaga, ndai ni gaw shi hte shi sa taw nga. Dai gaw, minglai n re sha, para churches ngu nga, dai gaw, bu hpe rai sai, dai gaw, dai asan sha nga jang, hpa mung hpa, hpa mung hpa, dai laban lani hte ni mung n bung ai la i, shi na, kru ya laban mung n bung mangai, dai gaw, dai hku nga. Are shaloi dai para churches ni gaw kadai ni hpe adawt dawt re ta, minglai churches ni hpe adawt. Baptist ni gaw gara hku rai, Catholic rai, dai ni hpe adawt na shanhte gaw, buffet she grau mu ai, dai hku. Ning re ai hkyingden hta dai ni anhte makam masham hpe gaw gap ai shaloi mung, anhte ndai hpe chye na ra. Dai majaw dai ni gaw ga baw hpe yin la da sai nawku htung hta maju jung nga ga, ngu ai ndai ga baw hpe lata da lam gaw, ndai hpe jasan na matu re ai. Kai, Chyum laika hpe dai ni jawm hti yu ga, Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw ba 4 daw ji 14 kaw na, anhte jawm hti ai na, gun na sa wa ga, Hebre daw ba 4 daw ji 14. Mu ra jang, anhte rau jawm hti ga. Dai rai nna, sumsing lamu de hkrang shang wa sai hkinjawng agyi kaba ngu ai Karai Kasang a Kasha Yesu gaw anhte lu ga ai majaw, anhte yin la ai nawku htung hta maju jung nga ga. Ndai hpe mai byin yang gaw, alang lang hti nna myit yu shangun yu. Nang gaw, why ngu, hpa majaw ngu ai ga san hpe shawng taw gaw tsun. Dai rai nna, da, sumsing lamu de hkrang shang wa sai hkinjawng agyi kaba ngu ai Karai Kasang a Kasha gaw anhte lu ga ai majaw, dai gaw reason rai sai. Hpa majaw anhte a nawku htung hta anhte maju jung nga na ta? Baptist grai kaja majaw n re, Catholic grai kaja majaw n re, Presbyterian grai kaja majaw n re, hpa majaw ta nga jang, sumsing lamu de hkrang shang wa sai hkinjawng agyi kaba Karai Kasang Yesu anhte lu ga ai majaw, anhte nawku htung hta maju jung mai lam re ai. Dai majaw, reason gaw Yesu re. Dai ni anhte KBC ni hpa majaw hkalup hpung kaw maju jung mai ta nga jang, KBC kaw Yesu lawm ai majaw, Yesu hpe lu la ai majaw re ai. Dai majaw anhte yin la ai nawku htung hta maju jung nga ga. Ya ndai Hebre hpung masha ni hpe ndai laika ka shaloi hpa baw byin a ta nga jang, Hebre hpung masha ni ngu gaw Yuda htung kaw na Hkristan tai wa ni hpe tsun ai. Nang gaw mi shanhte ga shaka dingsa hta Yuda htung ngu ai Mawshe tara hkinjawng ngu gaw, manu maka shanhte kaw na hkinjawng agyi kaba, dai hkinjawng agyi laning ni hta she htu chyoi pra htum ai shara kaw, alang sha mai shang. Dai majaw shanhte mara hpe hpyi raw na matu, Karai Kasang hpang de hkang pru na matu, hkinjawng agyi dai hpe shanhte manu maka la ra hku rai. Shanhte Karai Kasang hpe n mai nawku ai, the sin i rai ra. Tara hte seng jang Mawshe tara lu ai. Dan jaw Karai Kasang jaw ai nawku htung hta shanhte nga wa shaloi gaw, ya Hkristan, Yesu Hkristu wudang ntsa si hkam hkrung rawt ngut ai hpang, ndai Yesu sape ni mungga hkaw na, ndai Yuda htung gaw n ram sai, Yesu Hkristu hpe kamsham ra ngu shaloi, shanhte nnan rai gaw, kaja wa, grai kabu gara rai nna, Yesu Hkristu hpe kamsham na, Hkristan tai wa. Rai tim, tai yu, tai yu, tai yu rai jang, hpa baw byin wa ta nga jang, mi na anhte na Yuda htung she grau hkrak ai. I, dai majaw nkau mi gaw dai de bai n htang mayu. Nkau mi bai rai jang gaw, kaga ni a sharin ai ndai Yesu hpe hkap la hte sha gaw n ram ai law, kaga law galaw ra amyu myu nga na gunglau ai hpe lam dang wa. Sharin achyin ai kaga lam de hkan wa ai. Dai majaw Hebre hpung masha ni gaw makam masham lam hta Yesu hpe gaw lu timung, dai hte n ram dum nna, Tora zawn zawn, ndai zawn zawn rai na, makam masham lam hta maju n jung ai sha, lam dam taw nga hpung masha ni law wa ai. Dai majaw ndai Chyum laika hku na Karai Kasang gaw Hebre hpung masha ni hpe bai shadum ai lam gaw ndai re ai. Dai majaw ndai Hebre laika hpe yu shaloi i, daw kaba 1 hta, nanhte gaw Yesu hpe lu sai kaw na, kaga gaw n tam ra sai law. Nanhte myihtoi kaba ni mahkra hta kaba htum ai gaw Yesu re. Dai daw kaba 1 daw ji 1 hpe e loi mi hti dan na i, Hebre daw kaba 1 daw ji 1 hta, Karai Kasang gaw moi na lakhtak e myihtoi ni a n-gup hte ga htap law law hte lam amyu myu, lam amyu law law hta ji wa ni hpe ga tsun da nhtawm, myihtoi ni a prat hta Karai Kasang gaw myihtoi ni hku na ga amyu myu tsun ai, lam amyu myu, mang hku tsun ai, shingran hku tsun ai, amyu myu hku Karai Kasang shaga sai. Ndai nhtoi ladaw na hpang jahtum hta, kasha n-gup hte anhte hpe ga matsun jaw da manit dai. Daw ji 2 tsun, moi na gaw tasin she re da, myihtoi ni hku na true prophet re. Rai tim, ya gaw Yesu Hkristu shi nan anhte hpe ga matsun jaw sai. Dai English hku gaw better rai nga, Jesus is better than all the prophets. Myihtoi ni mahkra hta Yesu gaw grau sai. Dai majaw Yesu hpe lu sai kaw na gaw, nanhte dai Yuda htung de gaw n hkum n htang manu. Jesus is better. Yesu gaw grau ai. Lamu kasa hta grau ai lam matut hti jang, lamu kasa mahkra hta Yesu grau ai. Lam shingran laika gaw lamu kasa zawn, ngai hpe hkum naw, Yesu hpe naw, ngai gaw Yesu a shangun masha re. Dan Yesu gaw lamu kasa mahkra hta ma grau ai. Matut na hti jang, daw kaba 3 hta, Mawshe hta ma Yesu gaw grau ai. Ya, Yesu grau ai lam hpe law law tsun ngut ai hpang, daw kaba 4 hta, dai majaw da, sumsing lamu de hkrang shang wa sai hkinjawng agyi ngu ai Yesu hpe anhte lu sai kaw na gaw, tinang yin la da sai nawku htung hta maju jung nga saga, dai hta e galu kaba wa saga, kaga mi myit shaw shi shap na gaw n dam hkawm saga, ngu ai ndai hpe tsun nga re ai. Dai majaw ndai mungga hta e mahta na dai ni anhte a asak hkrung lam hpe e jawm gaw gap la na matu n-gun jaw mayu re ai. Dai ni kalang la anhte gaw makam masham lam hta ahkyak dik hpa baw re ta ngu hpe anhte malap kau. Dai majaw nambat langai, dai ni anhte a hkye hkrang la lam hte seng ai, htani htana asak hte seng ai gaw, nambat langai ahkyak dik gaw Yesu re. Yesu hpe kaja wa kamsham myit malai lu na, Yesu hpe kamsham na, hkalup hkam la na hpung masha tai sai nga jang gaw, nang na matu htani htana asak lam gaw myit mu myit hkut lam rai sai. Dai majaw, Yesu ahkyak ai, dai ni anhte makam masham lam. Lahkawng gaw hpa baw ahkyak a ta nga jang, Chyum laika ahkyak. Yesu hpe gaw kam na Chyum laika hta n galu kaba, mungga hta n galu n kaba jang, anhte asak hkrung lam gaw, mungkan ga hta Yesu a matu amu galaw na n loi ai. Yesu a matu sape tai na n loi ai, nhtoi tai na n loi ai, jum tai na n loi ai. Dai majaw, sara e Hkristan tai ai lam hta ahkyak dik gaw hpa baw ta nga yang, ngai lahkawng hpe tsun yu. Langai gaw Yesu re, lahkawng gaw Chyum laika re ai. Ning ngu shaloi gaw grai loi ai zawn nga i. Yesu hte Chyum laika lu jang gaw, nawku jawng pyi n sa ra sai gaw, Chyum laika mari la, hpung kaw mung dabyet tsa, Chyum laika ma lu sai, Yesu ma lu sai, nawku htung n ra sai gaw. Dai majaw ya nkau mi gaw, ndai ahkyak ai hpe tsun, Yesu ahkyak ai, Chyum laika hpe ahkyak ai, ngu tsun let, dai gaw jahtum kau ai. Dai majaw nawku jawng n ra sai, nawku hpung n ra sai, nawku htung n ra sai, ngu de bai du ai. Dai majaw, Chyum laika ahkyak ai, Yesu ahkyak ai, ngu lachyum gaw, nawku htung n ra sai, ngu tsun ai gaw, n re ai. Mi tsun ai i, nawku htung ngu ai dai ni anhte denomination ngu gaw anhte hpe guide lai jaw ai. Ga shadawn anhte Baptist hku na nawku hpung hpaw ai, nawku hpung hpe gaw de nga jang gaw, Baptist ni nawku jawng hpe gara hku galaw, nawku hpung hpe gara hku up hkang ai ngu hpe, anhte a hkringhtawng anhte nga. Dai hku n rai jang gaw, dai ni anhte kalang lang gaw, dai non-denomination ngu para churches ni gaw, nawku hpung gaw hpaw ai. Timung, shanhte tsun ai gaw, Yesu hte Chyum laika ahkyak ai majaw, anhte kam ai hku de ga, gara hkringhtawng kaw mung n shachyaw ai, ngu shaloi gaw, hpa baw rai wa ta nga jang gaw, shanhte chye hku gumhpraw hpe hparan wa, shanhte chye hku alu hta wa, shanhte chye hku nawku hpung hpe woi shaloi gaw, nawku hpung gaw hpa baw byin wa ta, ayai aya rai nna, nawku hpung gaw n galu n kaba ai sha, yawng loi n-gun jau jang, bra mat, loi n-gun jau jang, bra mat rai nna, shanhte hpe shajup da ai hkringhtawng n nga ai. Dan jaw Yesu hpe kam ai nga ni jahkring hkring ga law hkat nna, nawku hpung ni bra she bra, bra she bra jang gaw, mungkan masha ni man gaw kasi n tai. Masha ni mau ai le, Hkristan ni, hku pyan koi bi, hku pyan koi bi nga, masha ni na matu gaw mau hpa rai wa. Dan jaw dai ni anhte Chyum laika gaw ndai nawku htung ngu nan tsun ai yaw, dai Hebre laika gaw yin la da sai nawku htung. Htung nga jang gaw, hpa baw lawm ma ta? Hkringhtawng, tradition lawm ma. Dan jaw dai ni anhte hpe hpa baw tsun nga ta nga jang, Yesu hpe lu sai, Chyum laika hpe lu sai ni gaw, tinang yin la da sai nawku htung gaw maju jung na galu kaba wa ra ai. Dai hku n rai jang, wam wam dam dam rai na, Hkristan asak hkrung lam gaw dam mat ai, ngu hpe tsun nga re ai. Dai ni anhte sara ni mung dai re. Ya ngai gaw, hkalup hpung sara re majaw, ngai chye woi gaw, hkalup hpung hku hkrai chye woi, ngai chye hpaw gaw, hkalup hpung hku hkrai chye hpaw. Hpa majaw dai gaw nye hkringhtawng rai taw nga, dai gaw ngai yin la da nawku htung rai taw nga re majaw gaw, dai re ai. Ngai hpe buga hpung masum mali kaw sa, hpung masha nkau mi tsun, sara nanhte hkalup hpung sara ni mung, manu maka marawn na hpa rai n hkaw ma ta, n chye hkaw i? Loi mi kadap na, hkaw sara nanhte ni hkaw gaw grai yup pyaw le, nga i? Ya anhte hkalup hpung sara ni gaw ndai tingnyang kaw na nau n mai, ndai kaw loi mi gyit da hpa rai nga i, nang manau n shun mu le. Loi mi nang hkan wam hkawm wa jang, wam gaw chye wam hkawm ai gaw rai nga. Rai tim anhte gaw, ngai hpe yu nna n-gun la na hku nna, hpa sara wora grai ram ai nga hku, anhte anhte hpe laku ye n dui ai baw re, Baptist ni na gaw, dam jaw, sara shakya sa dai hkan gap hkawm rai na i, grai active byin ai gaw, sara wa hpe dabaw ja, dai hpe hkrit ai anhte gaw, mungga madat la jang hte sara hpe gaw dabaw n ja ra, mungga hpe dabaw ja na, dai majaw sadi ai re i, nau n gat hkawm ai i, manu maka, ning-ta zawn zawn rai na anhte n galaw, dai anhte hkringhtawng n rai taw. Dai hpe anhte chye na, anhte hkalup hpung ni mung, hpung masha ni ma, sara ni hte bung ai re lu, hpung masha ni mung, amen mung n chye tsun i, sara wa gade nyam ai tsun timung, mani ai mung, kahti hti sha mani gaw i, breng breng nga pyi n mai ni. Praise and worship, shakawn ga law gade tsun, sara myu gade tsun tim, nanhte gaw nan na. Hpa majaw dai wa anhte na hkringhtawng rai taw nga, anhte KBC kaw lata shawt na matu wong sai re lu. Hpa majaw, ndai hpung masha ni nau yup nga ai majaw, sleeping congregation kaw na praising congregation byin hkra ngu na galaw, lata sharawt ngang, manang wa hpe yu yu rai, hkun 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 e. Anhte gaw lata pyi gwi gwi n sharawt ai gaw, dai daram sharawt ai kaw na yu yu kadai n sharawt jang bai hkring mat. Dai majaw anhte tsun ai, anhte gaw manau nau ai shaloi sha ka ai. Dai nawku hpung kaw gade tsun timung nau n ka hkraw mat ai. Dai majaw ngai gaw praise and worship ni hpe tsun ai. Dai nanhte Wunpawng shun law law lawm jang hte Jinghpaw ni myit hpe lu shu, Wunpawng shun yang gaw ka re lu. Ka tim law law gaw n rai, kachyi mi kangat ai e. Kaga nga jang gara hku tsun timung n ka. Dai nan gaw hkringhtawng rai taw. Dai hpe anhte gaw, hpe anhte nawku hpung ni manang ni zawn mung n ka re majaw, n-gun n lu ai ngu, dai hku n mai myit dai. Sha ni ka kaw sa yu, dai shanhte ka, dai ni n pyaw tim ka chye. Shanhte wenyi n-gun lu n lu hte n seng, shanhte na tradition dai hku hkringhtawng rai sai re ai majaw, shanhte gaw dai hku ka taw nga. Dai majaw hkringhtawng ngu ndai wa, dai hku re. Rai timung, ka na praise and worship galaw ni hte, tsin sha re ni praise and worship galaw, Karai Kasang kadai hpe grau ra ta, ngu san yang, Karai Kasang gaw ka na mi rai rai, tsin sha tsap ni, Karai Kasang yu gaw ntsa lam hpe n yu ai. Karai Kasang yu gaw masin hpe she yu gaw. Anhte sara ni, gat hkawm na hkaw ni hte tsin sha hkaw ni, ya, anhte gaw kachyi mi new generation re ai majaw, loi loi, moi na ni hta gaw kachyi mi ngu ga le, raw byin ai hku hkaw ai, i hpam jawng, moi na ni gaw grai shapyaw na, tsawra ai, nu wa ni e, dai ni, nga na i, grai si na ni majaw grai yup pyaw ra, anhte gaw nau yup n pyaw hkra le hkaw ra i, ngai gaw Chyum Jawng gaw mungga hkaw shadam, moi na ni hkaw gaw grai si mani ai, dai majaw anhte nkau mi mungga hkaw jang, dai si mani ai dai hpe ra ai ni mung nga. Dai ni, anhte gaw le new generation re ai majaw, dai daram gaw myit n su saga, hpung masha ni grai yup pyaw majaw, dai loi loi gaw, ngu nna e, sharin ai hku ra nga. Dai anhte hkringhtawng gaw dai hku re ai majaw e, dai majaw sara Lahtaw Gam gaw hpung masha ni nau yup nga jang shi gaw, tingnyang adup dup re hku ra nga e, ndai gaw, nga dup jang yawng bai kajawng e, shi na gaw madat nyu mi ra nga e. Dai hkringhtawng ngu hpe anhte chye na ra, dai majaw hkalup hpung tai hte sha gaw n ram yaw, hkalup hpung a hkringhtawng ngu hpe n chye na jang nang n pyaw re. Mawa seng sa na wa, hampak ga sa sha, nang mana ga re. Mawa seng sa jang mawa taste ra na sa, Italian nga jang Italian taste. Dai majaw dai ni anhte improve gaw mai, dai ni anhte hkalup hpung ni mung, ndai hku rai saga, prat tup, ndai hku rai saga, ngu tsun yu re, we can improve, anhte improve gaw mai. Rai timung, anhte na hkringhtawng hpe mahkra change kau na ngu gaw, impossible re, n mai ai. Anhte change kau jang hpa n rai masai gaw, anhte buffet seng tai mat la ra nga. Anhte gaw dai majaw Kachin taste, Baptist taste hte Karai Kasang hpe nawku daw jau nga ai re ai majaw, ndai taste hpe anhte jaw nga ai. Karai Kasang dai hpe ra ai. Karai Kasang dai hpe manu shadan ai. Ahkyak chyawm gaw, Yesu Hkristu hpe lu la mungga hta kunghpan wa myit masin hte nawku daw jau na dai gaw, nampat langai ahkyak ai. Rai timung, anhte na taste gaw dai re. I, dai majaw, anhte Jinghpaw sara ni hkaw ai mungga, kalang lang masha ni nau n chye madat, hpa majaw, anhte gaw Kachin taste jaw taw nga. I, htunghking ni anhte yawng dai kaw bang ai re. Dai hte maren maigan ni, Mexican ni, Mexican taste re lu. I, ndai hpe anhte chye na ra na re. Dai majaw, dai ni Yuda ni gaw Yesu lawm jang, Yesu a taste hte Yuda, Jewish hte rai timung, it's okay. Ndai hpe anhte asan sha chye na ra ga ai re. Ndai hpe n chye na jang, dai ni anhte kamsham ai lam hta kadau kadap rai na, maju n jung ai myit n pyaw lu hku. Rai timung, tinang a nawku htung hta maju jung ai lam nga jang she, anhte gaw nawku jawng sa tim pyaw ai, n kaya ai yaw, dai ni n kaya ai, kalang lang, anhte tinang nawku hpung a lam hpe kaya ai, hpa majaw, America kaw chye gaw, "Are you Baptist?" nga jang, masha ni, nau n kam hpa, Baptist ni gaw jahkring hkring nawku jawng du sha kaw lawm ai. Ya Methodist ni ma dai kaw lawm wa na, "Are you Methodist?" nga jang, nau yang n nawn ai hku, mying hkyen ai kaw lawm ai hku rai nga. Dai majaw, anhte a level hpe anhte n ra wa. Rai timung, dai ni anhte kaw a ta chet nga ai. Anhte kaw ma, we have something to contribute re. Anhte Baptist ni kaw laklai ai masha kaga denomination ni sharin la na kaw nga. Dai majaw, dai ni anhte gaw loi mi mungga hku yu shaloi gaw, Catholic ni kaw na sharin la na mung nga. Dai ni anhte Chyum jawng hkan galoi matsun ai gaw, Catholic ni kaw na gaw hpa baw sharin la ra ta nga jang gaw, ndai nawku daw jau lam hta grai hkungga la ra Reverend ndai hpe ya nanhte sa ga sai le, i nawku daw jau jang yawng, si mani ai hkungga lara hte hput di di ai hte rai na, dai gaw anhte Catholic ni kaw na sharin la, sharin la ra. Ya, anhte nawku jawng hpe kalang lang gaw dai si, anhte kaw ndai hkungga lara ngu dai ni loi yawm mat, anhte Protestant hkum ni wa dai kaw loi yawm mat. Dai hpe anhte sharin la ra, we can learn from them. Dai hte maren anhte hkalup hpung ni kaw na gaw hpa baw sharin la ra ta? Anhte gaw individual hpe manu mana, mungga hpe anhte manu mana, nampat langai tawn ai. Dai ni anhte nawku daw jau lam kaw nanhte shai mu na re, anhte gaw mungga hpe first, dai kaw na kaga mahkra hpe mai byin ai anhte shayawm kau ai. Dai ni kaga nawku hpung ni gaw ndai symbol ngu ai, kumla law law hpe, English hku gaw ritual ngu ai, nawku htung gaw kumla law law hpe bang nna, anhte galaw hpe mu ai. Tim anhte gaw mai byin ai made yu yu hku na kaga symbol yawng hpe la kau nna, mungga hpe mai byin ai made dai kaw sha anhte maju jung na galaw hku na, dai majaw anhte nawku daw jau, nawku jawng ni hkan mung, nanhte yu hpa nau n kap ai ya, anhte sara ni law malawng gaw hpa baw sha ra tang, wudang sumla kap jang ram sai, kaga hpa n mu mayu, dai hku rai nga ndai, anhte na mungga hpa wudang sumla hpe anhte gaw dai hpe sha, kaga sumla hpe anhte, dai gaw anhte na gaw mungga hta ngu ai, ndai re ai. Dai majaw anhte hkalup hpung ni a yin la ga shaka, anhte yin la ga shaka da, hkalup hpung ni a makam, Baptist belief gaw nambat langai gaw, Chyum laika chyu sha kamsham ai hte hkan sa galaw ai lam yawng a npawt madung re ai. The scripture is the sole norm of faith and practice. Anhte nawku hpung a magam bungli hpe dawdan ai shaloi, hpung shawa zuphpawng nga, hpung kawngsi nga, rai timung, anhte gaw shawa ra hkan ai ni gaw n re yaw. Anhte gaw shawa yawng jawm myit nna, anhte galaw nga gaw chyum mungga hte kai nga i, n kai nga i ngu hpe jawm myit ai sha hte, shawa ni ra ai hpe me la nna jawm galaw gaw n re ngu hpe ma dai ni anhte hkalup hpung ni chye na ra i. Ndai gaw mung masa hpung n re majaw, democracy hku na wup law ai ni dang na, wup law ni dai gaw n re. Anhte gaw yawng jawm myit ai, rai timung, Chyum laika chyu sha pe dan re ai, ngu ndai hpe dai ni anhte chye na ra hku rai nga. Dai ni na ten hta gaw, nawku hpung ni hpa baw byin ma ta nga jang, ga shadawn, same sex marriage hpe hkap la na i, n hkap la na i, nga hpe wup hte la nna, dai ni Methodist mung brang lahkawng lai sai lu. Baptist ni mung brang lahkawng, brang lahkawng rai nna, yawng ndai kaw wup hte di na yawng hka. Kaja wa Hkristan ni jawm myit ga gaw, ndai same sex marriage gaw Chyum laika hte bung ai i, n bung ai i ngu hpe, jawm myit na dawdan ra hpe, shawa ra hku wup hte sa dawdan sai nawku hpung ni gaw, lahkawng brang brang rai na yawng hka. Dai ni America gaw, dai ni nawku htum hpe mung masa zawn rai nna, shawa law jang law ai de hkan ai gaw, ndai gaw n jaw ai. Dai majaw, nambat langai anhte Baptist belief kaw gaw hpa baw ta, Chyum laika chyu sha yaw alone, Jinghpaw hku gaw chyu sha, sara wa n re ai, shawa masha n re ai, Chyum laika chyu sha pe dan re ai, anhte a norm, ndai hpe, dai ni anhte chye na ra na re. Lahkawng ngu na hta chyawm gaw, kamsham ai masha shagu hkinjawng re, the priesthood of all believers. Anhte yawng hkinjawng agyi re. Lachyum gaw hpa baw ta, nang yubak mara hpyi nem tawngban mayu yang, nang nan Karai Kasang kaw ating tawk hpyi nem tawngban mai ai. Sara naw ting hpyi ya yang she n re, nang nan Karai Kasang kaw ating tawk kyu hpyi mai ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw kyu hpyi ai lam hpe, hpung masha shagu nta kaw, nang du ai shara magup kaw hpyi ai, dai ahkaw ahkang hpe anhte tsun nga re ai. Lachyum gaw yawng sara re ngu n re yaw, priesthood of believer gaw yawng gaw Karai Kasang hte htinglu htinglai na ahkaw ahkang lu ai ngu hpe, tsun nga re ai. Nambat masum ngu na chyawm gaw, kamsham ai ni chyu sha hkalup hkam la na ngu ai lam re, believers baptism ngu ai. Anhte gaw kaga denomination ni kaw ma ni hpe hkalup hkam ya ni nga ai. Anhte Baptist ni gaw kamsham sai ni hpe sha hkalup hkam ya. Nye dwi gaw asak 100 ning jan jang she hkalup hkam la. Asak hta ma gaw n seng ai. Atim anhte gaw nau naw kaji ni hpe hpa majaw n hkam ya ta nga jang, ma dai gaw, shi gaw decision making process, shi gaw dai daram atsam n nga shi re majaw gaw, nkau mi gaw 10 ning, 12 ning, anhte KBC gaw lawk malawng gaw, 12 ning sha gaw du ga, mala la ma wa grai hkam mayu ai sha n nga yang gaw, at least 12 gaw du ga, rai jang hte shi na decision making gaw dai shaloi she mai ai ngu na, galaw ai lam re. Ndai lam ni gaw dai ni anhte hkinghkawng hpe tsun dan na, ndai hta, ngu na hkalup hkam ai lam hta mung, anhte gaw hka kaw nan immersion i, ndai re ai. Anhte gaw mai byin lam de Chyum laika na exact lu hkan jang hkan ai. Poi daw sha yang mung anhte dai hku re ai. Ya kalang lang theologian nga na hte tsun na moi, anhte Jinghpaw mungkan kaw kalang bawng wa sai le. Moi Yesu ni gaw shat sha she re ai, dai shanhte muk gaw shat she re ai, dai tsabyi nga gaw hpyaw ye rai nga dai majaw, anhte mung contact sha hku nna shat hte hpyaw ye jau nga i, kau mi tsa pyi du hkra pyi naw mi dai ni lawm ai. Hpa majaw tsabyi gaw dai ten na tsa re majaw, tsa pyi hte shat sha rai, anhte na ndai Yesu a shana shat sha poi dai hku galaw yang, grau contact sha byin na, grau ginra hte htup ai n rai i? Nu ra nga. Anhte Chyum laika gaw, dai ya anhte chye ra, tsabyi ngu yu yu la n rai, hkyeng ai majaw, sai hte bung ai re majaw, Yesu a sai hpe myit dum na matu, ani sat sung re majaw, hkyeng ai dai majaw, dai hpe la ai she le, muk mung shat gaw, shanhte n bung ai le. Ya anhte Yesu gam jaw ai muk chye grau gaw, anhte shan hte bung ai le. Dai majaw shan hpe myit dum na matu, dai majaw atat nai sung gaw bung hkra gaw, dai shaloi myit dum na, nang a shat shang Yesu hpe dum na gaw lachyip re ai, dai majaw, ndai ni hpe anhte gaw mai byin ai made, galaw lam re ai. Mali ngu na chyawm gaw, buga hpung a awm dawm shanglawt ahkaw, autonomy of the church ngu ai, anhte nawku hpung a magam bungli hpe anhte nan dawdan la ra. Dai majaw dai ni, hpung shawa jahpawng n sa ai, nawku hpung a myit n lawm ai hkalup hpung masha gaw, ndai hpe n chye na ga rai sa. Anhte gaw masha ni garan ya hpe anhte galaw na ni, anhte nan yawng buga hpung ni dawdan na nan galaw na ngu. Anhte gaw right nga ai. Nawku hpung shagu gaw ndai right nga ai. Jahtum manga ngu na nawku hpung hte mung gup hkang ai lam kaga ga re, separation of church and state ngu ai. Anhte gaw nawku hpung hpe mung masa zawn n gup hkang ai. Nawku hpung gaw nawku hpung zawn rai ra, mung masa gaw mung masa kaga ga she re, anhte up hkang ai ni matu kyu hpyi ai, mungdan kaja wa na matu anhte kyu hpyi ai, n hku n kaja lam hpe anhte gaw n jaw ai, jaw ai lam hpe hkrak sai. Dai majaw, mai kaja lam gaw anhte akyu hpyi ya, n hkru n kaja byin wa jang, anhte gaw condemn galaw nna, dai ni hpe nanhte shut ai, jaw ai gaw ndai hku re, Karai Kasang n ra ngu na, anhte gaw galoi mung prophetic voice ngu ai, myihtoi ni, hkawhkam ni hpe shadum ai hku na, galoi mung anhte gaw shadum sharin nna galaw. Rai timung, anhte na lit gaw Karai Kasang a mungdan gaw de na matu re ai. Dai ni anhte kaw gaw grau kaba mission nga, anhte gaw mungdan, ndai mungkan ga na mungdan hpe gaw gap na matu sha mi, anhte gaw Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap na lit lu ai ni re ai. Ndai mungkan ga na mungdan gaw ya, communist kaw na, democracy kaw na, kaga ga, ndai hku kayin taw nga, ndai gaw, it will go on re i, ndai mungkan ga na mung masa gaw ngut ai ngu n nga, mung masa ngut ai hte mungkan htum sai. Dai majaw, ndai circle gaw kayin taw na, rai timung, anhte na bungli mung, ndai grai shuk ai lapran hta anhte gaw Karai Kasang a mungdan gaw gap na matu re ai. Ndai lam ni hpe chye na shaloi, dai ni Baptist ni a legacy gaw ndai ni re. Ya yawng myit hkrum ai gaw, Baptist ni kaw yu la ra gaw, dai ni anhte Baptist ni gaw preaching mungga htawn tsun na sasana galaw kaw, anhte hkalup hpung ni, denomination ni yawng a man hta amat lu re. Dai ni mungkan gumhkawng ai evangelist ni i manu maka, Doctor Billy Graham nga kaga law law Baptist kaw na, dai hkringhpawng kaw na pru wa na mungkan hpe sasana galaw. Dai hte maren mungkan hpe sasana galaw William Carey, Adoniram Judson nga anhte kaw sa sara kaba ni nga. Ndai anhte Baptist ni na yawng hta loi mi lak lai gaw, sasana galaw hte mungga htawn tsun ai gaw, dai ni anhte Baptist ni legacy ndai nga ai. Lahkawng ngu na gaw hpa baw ta nga, social transformation ngu anhte gaw, ndai sasana galaw lam hta, wuhpawng ting galai shai mat na, ndai hpe yaw shada nna, Baptist mission du ai gaw wuhpawng ting galai shai mat ai. Gala mung kaw nga jang moi gaw, madu wa si jang, madu jan hpe ma kalang ta jahpung lup shalawm ai re. Num ni dai kaw npra pyi grai chyeju dum hpa re. Madu wa ni si sai hkaw na daw lup shalawm ai, dai hpe sa hpyet kau ai, sara kaba William Carey. Dai hte maren, anhte kaw sa ni, moi anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni mayam rem ai wa re, American ni sha mayam yam ai n re, anhte mung mayam re. Dai hpe mari na mayam sanit hpe hpyet kau ya, gumchying gumsa lai ladat ni hpe galai kau. Dai majaw, social transformation gaw dai ni anhte Baptist ni, America kaw nga yang mung Martin Luther King Junior i ndai kaw e civil right hte seng na shi hpe. Dai majaw, dai ni anhte Baptist ni mung kaga denomination ni yu la na zawn re, hkinghkawng kaja ni rai lu ga ai. Dai majaw, Baptist tai hpe kaya n ra, grau hkrak hkra shakut na sha ra ai. Dai ni anhte KBC mung, laklai ai anhte kaw hkringhtawng nga ai. Dai ni Myen mung kaw gaw, tinang a aga, tinang htunghking hte rai na, rawt jat galu kaba wa lam hta KBC hpe yawng n-gun la. Kaga nawku hpung na ni law law tsun ai le, ngai hpe nan tsun ai kaga nawku hpung na hpung masha ni, sara e amyu lasha lam hte seng jang, htunghking hte seng jang, laika hte seng jang gaw, nanhte KBC ni hpe sha anhte gaw akyu ra taw nga ai. Anhte kaga ni gaw galaw mayu tim dai daram n lu galaw, anhte yak ai lam law law, dai nanhte, dai kaw gaw nanhte woi awn nga madai. Dai majaw, dai ni anhte a tinang ginla da ma, nawku htung masha anhte a matu gaw, ndai KBC hkalup hpung ngu ai, ndai hpe anhte maju jung na galu kaba sa wa jang, galoi rai tim anhte n kau ai, hkye hkrang la lam mung anhte lu ai, mungkan ga kaw ma anhte gaw kunghpan galu kaba na, mungga hte maren galu kaba wa. Dai majaw, ning re ai hkringhtawng hpe anhte shi hkrai shi lu la wa n re, nang kaw na American sasana sara ni, shanhte a asak, shanhte a atsam, shanhte nang kaw grai pyaw hkra nga na, dai ni anhte Jinghpaw ni kaw sa sara kaba ni hte gaw, baw nu grai ram ai ni re, manu mana ning tawn ai ni re, hkring dai ni hpe tawn kau da na, anhte kaw sa wa na, sasana galaw na, ndai hkringhtawng hpe jaw da re ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw shanhte hpe chyeju dum rai na, ndai hkringhtawng hta galu kaba sa wa na gaw, anhte lit re, anhte kashu kasha ni hpe ndai hkringhtawng hta tut na woi galu kaba sa wa na, anhte lit re ai. Dai majaw, ya na bat mung anhte KBC masat laban re majaw, ndai lam hpe matut myit yu rai na, March shata tup hta gaw, anhte ginla da sai nawku htung gaw, anhte a matu kaja nga sai. Mungga hta kunghpan galu kaba grau hkrak hkra chyawm gaw, galaw ra i, dai ni anhte grau hkrak hkra improve gaw ra ai, rai timung, the good foundation, anhte a matu nawku htung kaja rai nga sai, ngu hpe, anhte hkam la yin la let e, anhte makam masham hpe chyawm gaw gap sa wa ga law.